Wel, un o'r pethau sydd wedi cael ei ddeud ynglyn â'r pleidiau yn y cynulliad ydy bod nhw yn rhy debyg, a mae hynna'n rhywbeth dwi wedi clywed adeg yr etholiadau. Mae bach iawn sy'n wahaniaethu rhwng y bedair plaid. Mi fyddwn ni'n anghytuno, ond allai weld sut mae pobl yn meddwl hynny oherwydd mae'r meysydd mae'r cynulliad yn gyfrifol amdano fo'n weddol gyfyng, dim ond hyn a hyn o feysydd sy'na, hyn a hyn o gyllideb mae'r cynulliad yn ei gael bob blwyddyn, felly mae'r hyn y mae'r pleidiau yn gallu addo i wneud wrach yn cael ei gyfyngu i'r adeg gan hynny. Ond y gwahaniaeth mwyaf dwi'n meddwl ydy yn yr uchelgais sydd gan y gwahanol bleidiau i Gymru. Dydy llafur y ceidwadwyr a'r democratiaeth rhyfrydol dim ond yn gallu bod mor uchelgeisiol a mae'r pleidiau yn Llundain, sef I bosys nhw yn Llundain yn caniatáu iddyn nhw fod. Lle wrth gwrs, gan mae ffocws Plaid Cymru a holl reswm bodolaeth Plaid Cymru yw Cymru, mi allwn ni fod yn gwbl uchelgeisiol. A dwi'n teimlo'n gryf bod yn ormod o bobl yn y byd yma sy'n trio dringo hanner ffordd fyny'r mynydd ac yn llwyddo. Mi ddylen ni fod yn anelu am y copa, ac os da ni'n cyrraedd tri chwarter y ffordd fyny, wel da ni di mynd tipyn ymhellach na hanner ffordd.